Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteri Asii Chemnitz Narup tamassa. Qujanaq. Asii, Kofoeds Skolissaq sutigut taava iluaqutaassava? Tassa inuuniarnikkut inuttullu inuiaqatigiinni oqimaatsorsiornerpaarpaarpaanut neqeroorutaassaaq. Taamaalilluni ullumikkut tunniuttakkatsinninngaanniit tunniussinnaasut amerlissapput aamma inunnut pineqartorpianut tulluussagaassagamik tunniussinnaasut pitsanngussapput. Inuit pineqartut kikkunuku imaluunniit qanoq taakkununnga piumasaqaateqassava Kofoeds Skolimi atuinissinnaanissaq eqqarsaatigalugu? Tassa kikkunnulluunniit ammavoq, soorlu imaat sannaveqassooq taamaalilluni assassornikkut pisinnaasaq qaffassiarniaraanni tassaniittoqarsinnaavoq. Atuartitsisoqassaaq, allattariarsornikkut allatigullu pisinnaasaq qaffassartariaqarpat tassaniittoqarsinnaavoq. Kisianni nalunngilarput tassaasut orniguttarumaartussat tassaasut oqareernittut oqimaatsorsiortut annertuumik immaqa sivisuumik suliffissaaleqqisimasuusinnaapput, imigassamik ajornartorsiuteqarsinnaapput, kiserliortuusinnaapput, allatigullu immaqa inuttut nammineq naleqartutut misigisimannerigaluaq inuit ima appasissorujussuanngorsimalluni, taamaattumik ataatsimoortumik inuit atugaat isiginiarlugit tassani ikiorsiisoqartussaavoq. Asii, oqaatigisasi taakkua inuit oqimaatsorsiornerpaarpaat pineqarput. Imaappa aamma taakkua sulilerseqqinneqarnissaat matumani anguniagaasoq? Tassa inuit tamatta pisinnaasaqarpugut, taakkulu aamma atorluanngikkaanni sivisuumik qanoq tammartutut ittarmata tassuunakkut pisinnaasaqarnerulernissaq siunertaassaaq, taava neriungaarpunga aamma ima ataavartumik suliffittaarnissaanut aamma aqqutissiueqataasoqassasoq tassuuna. Oqaatigaa erseqqissumik soorunami neriuttutit, kisianni qulakkeerneqarsinnaassava taava sulilerseqqinneqarsinnaanissaa? Tassa massakkut imaaliinnarlugu neriorsuutigisinnaanngilara, kisianni siunertaavoq inuit kikkulluunniit ikiortariallit, tassuuna aamma inuunermik naleqarluartumik tunngavisseeqqinniarneranni aamma ikorfartorneqassallutik. Asii Chemnitz Narup, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq.